cek 3 alat komunikasi ini di kendaraan sebelum lu berkendara supaya terhindar dari insiden. Nah, jadi kalau setiap berkendara kita tuh harus cek 3 alat komunikasi ini. Yang pertama yang perlu dicek adalah cek klakson. Nah, klaksonnya berfungsi atau enggak sebelum kita berkendara, karena ini untuk menginformasikan kalau ada kita atau kendaraan di belakang kita, seperti itu. Yang kedua itu sen, lampu sen. Nah, ini untuk menginformasikan kendaraan lain kalau kita itu mau belok atau mau belok kanan atau belok ke kiri. Dan yang ketiga itu lampu rem. Lampu rem untuk menginformasikan kendaraan di belakang kita itu bahwa kita itu lagi mau berhenti. Nah, selalu cek ketiga item ini ya sebelum kalian berkendara.